How far na me, Amos Pikins, I don show again. This one na episode 7 for our Linux command for absolute beginners. Dey with me. Today own na FBI mode. Because sometimes you dey find one small file or one tiny word like say you dey do CID investigation. For Linux, the detective na grep and find. Mo talk about grep, GREP. Na like, mo just summarize am as the keyword hunter. Grep na like FBI agents wey dey sniff out keywords inside file. For example, look the screen. E go highlight all the line wey get that word. If you wan find am inside plenty file, you go just use this small code for screen. This one go go through all .txt files wey get txt extension, wey be text files. Bring every hello wey dey inside come out. See this other one for screen, I call am pro move. That -i wey dey there so, e go make am ignore case. E no care if na capital letter, small letter, or na camel case or anything, e go just work. So wetin be the full meaning of that GREP, grep? E means get ready to exit with pattern. Next, let's talk about find. This one na the file detective. This one dey search your whole estate, file system, of course, before you confuse. For example, look the code for screen. This one go look for all .txt file or every file wey get that text extension inside the home directory. If you wan find file by exact name, see am for screen. That dot so mean say start searching from here. Na wetin e mean. Then this other code, pro move. This one mean say find all files bigger than 100 MB. This one dey useful if you dey find files wey just dey chop your space anyhow. So, to recap, grep na that your gossip friend wey dey always remember the exact word wey somebody talk. You know say you get that friend. Then find na your mama wey dey scatter the whole house because e dey find remote control. Anyways, bye.